Hairang Lairang Channelna mayamgidamakta puduna lakjari Phungawari Apang Chumchat. Thaina mamangaida lukhrabi amagi macha pakhang anikhak leirami. Ahal adudi yamna singi adubu atombadudi yamna panglami. Ahal oirabi mama lukhrabi adu kanna naraduna nongma mayamba singmana manaw apangda hairaklami. Ibungo ima anabasi iyamba sanghaurage nang labukta kumlaga phau khara yenglu. Mayambagi wa tabada apangna makutta chai ama pairaga lau yengba chatkri. Labuk yauraba matamda phajakraba kakcheng phau mayamadu mamitta chanaba kakcheng oina uraduna phauda kakcheng tari haiduna pairiba chai aduna loina kanthatlamlaga mayumda halakle. Manaw apangna kakcheng loina kanthatlamle haiba pau tabada mayambana ibungo nang ima sanglamu hairaga lau yengba chatkri. Apangna anaba seba tawduna leiringai mama anabina ising thake hairaklami. Apangna phungada lok lok sauduna leiriba ising adu thangtharaga mamagi mayada joro joro haijanbabu mama anabadu ising asabana poktuna sire. Maya kaduna siduna leibadu ubada apangna hai imasi chu janingla male haiduna siraba mamadubu chu hauriba sugonda thamlure. Mayambana halakpada tawrimliba matawasi ubada mayamba du o khongna kaple. Onthokpanida ko ibungo imasi sirabani nehe phare poloinaba singyalu so haiduna singjanga mapiraga thakre. Umang yaurabada apangna u kakhatlaga masa amada tongle aduga mana tongliba masa adu yanba haure. Mana usadu yalingai nupa ani khak laklami. Apangna tawriba mataw adu ubada makhoi ani pungak ngakre hairei. Ibungo tawriba mataw adu karino usa teklakpada nangsu soidana leibakta tagani. Hairagumdana usa adu tekpada usaga konana apangdu leibakta tari. Apangna khali o nupa anidu achamanate tungda thoklagadaba haiba ngamba panjini. Aduna parap parap tanaraga khubak mayi yengbiu hairure. Apangi mataw asida nupa anidu nungairi. Laknagi haiduna khubak mayi yengsinnaba saraga hairaklami. Onthokpanida marup ngasi asimak nang aroiba numit oiramlene sidia. Ngasi asi karigumba nangna hakthi ahumlak khallaba nang soidana sirani. Wa asi hairamlaga nupa anidu chatkre. Apangdo hakthi khalakadra haibagi kibana loire. Ikhan hek khaningdana hakthi anirak khandokre. Ama khaktang mangairi. Apang siba tari haiduna yamna wari. Ahumlak suba hakthi khalakpada ai siraba mini haina khanduna asum lakpoire. Asum lakpana ukrong ama thengnaduna manungda changduna leire. Hairiba ukrong asi ahing ahingda huranba anigi lotpham oirami. Ahing oiraduna huranba anidu lotke haiduna changlakpada nupa ama leirambadu ubada makhoi pakhatkre hanglai kanano nang apangna ai asibani haiduna khumlai. Wari sanaraba matung huranba singadu mahak asi karamba mino haiba masak khangle. Amana hairei maru side bamon imungda huranba changlusi haiduna puraklaga bamon imungda apangdubu arum arumba potamak puthorau haiduna thajinkre. Apangna ising yauba khongambundu lummi haiduna thangdorakle. Khongambundudi kari kanagani haiduna huranba anidu sauri. Handamukti makhol hauba pot puthorau haiduna amuk thajinkre. Apangna imung changkhraga makhol hauba pot ni khalakpada pung amakhak upu mathakta leirambadu kok hek thengnarure. Manaw da yeibada tang hek lawi maru da yeibada din hek hai. Adudagi huranba changlakpa mana migi imungduda pung mari edu mareng banda hukchillaga pungduda din tang hairaga leimaiduda mangak maru haiduna pangyeidare yeiboire. Ahauba pungkhol adu tabada bamon imungi mi pumnamak haugatle. Apangna tawriba mataw adu ubada mi pumnamak karino haiduna ngaktuna yengne.
Apangna imungda pung yeibadu tabada mapanda ngaihoriba huranba anidu chenkre. Imungdudagi bamon ahanna apangdo pharaga kari tauba changle ibano hangbada apangna wa pumnamak chumna haidokpadagi bamon ahanduna khanboiri. Masidi mara leitaba achumba ngangba thamoi sengba apangidana aduna phu cheiba tawdana irenana thadokpikre. Hairei ibungo fattaba miga khakti naruganu chumna chatlu hai. Chumna chatlu haiduna pukri khongbal turel migi yum samduna chumdring lakpana khongnang achawba ma leiramduna khongnang mathakta kakhatkre. Kakhatluraga asom thangba masada kumtharakpadadi leibak phangdraboiri. Khongnang masada yanduna leiri. Chongthasi wangmali karamno haiduna yanduna leiringai phau lauge haiduna samu tongduna lakpa nupa ama hek thengnari. Samu tongba nupa aduda apangna usada yana hairaklami. Maru ai kumthaba ngamdre khara amukta lauthabiramu. Samu tongbana yaraduna apangi makhong paiduna lauthage tawringai samudu kok hek chathokre. Makhoi anidu amagi mathangda ama khongnangda yanduna leiri. Kumthaba sungamdana asumna tharak yanduna leiringai sida pena sakpa nupa amasu sagol tongduna laklami. Apangna sagol tongba pena sakpa nupa aduda ngaihaktang lauthabiramu kumthaba ngamdre haijabadagi sagol tongbana lauthagi haiduna samu tongbagi makhong paiduna lauthage tawringai sagol adusu chenthokraboiri. Adudagi makhoi ahum khongnang masada mathang yanduna leiri. Makhoi ahumna asumna tharak yanduna leiringai apangna mathaktagi hairaklami. Oja pena sakpa pena matek amata sakpirau tasiba. Pena sakpana oja loikum loikabagi isai matek amatang saklakpada nungai mankhraduna apangna makhut sat thadoklaga bhalo haiduna khubak hek khubada makhoi ahumak leibakta padrak launa tarakli. Makha thangba sagol tongba nupa adu makhong tekli. Mayai thangba samu tongba nupa adu makhut tekli. Apangdi maraibak phabana asok apan amatta yauhodre. Uthaktagi taraklaba matungda apangna turel amagi torbanda asum lakpana magumna pangba nupa amasu turel khongnungda hi honduna makha pangna lakpoire. Apangna hi adu khamlaga masu tongkhatli. Asumna hi du hontharakpada torbanda hoba ugi usa amada saba khoiren khoigi mahum mami isingda tabadu hek urure. Apangna khali ising manungda khoi mahum saredana aduna hibu apangda haiboire marup nang isingda irupaga khoi mahumsi thadatlaga pukhalau sakna sak lambane khohi chopsi. Hibu apang ising manungda chongthakre. Ngaihak leiraga phawgalakli. Apangna hairei kuina irupang ngamdabadagi nang khoi mahum phanglaktabani handang mukti kuina lupnaba tawsi haiduna hibu apang makhwangna thauri ama kisalaga nung achawba ama yantharaga langthakre. Hibu lupkhre. Ngaihak leiraga nungsasor honba ngamdabadagi kongol prik karakpadu ising manungda mathanta khoi chupthokle khanduna mathakta leihoriba apang adu yamna saure. Kongol karakpa mafam aduda pairiba nau aduna pangthinda thinjali. Ngaihak leiragadi kongol karakhidre. Hibudusu kakhalakidre. Apangdu hidu makha pangna hontharakduna mayum yaukiboiri. Asingba yeknabadagi apangba marupna henna khudong thiningai oi hainabagum apangba tinaruba mama amadi hibu arembada mathoi ma